Noj fawm, noj fawm qhov no yog fawm ua hauv tsev. Hauv tsev no mas ua tau mas tseem qab tshaj li cov uas mus noj tom lab na. Cov no yog yus ua yus xwb, yus nyiam li cas ces ua li ntawd noj mas qab tshaj. Nws muaj nqaij nyuj, muaj cws, muaj qe, muaj tawv nyuj tsaws tib si nyob rau hauv. Cov khoom rau ces fawm ces muaj li no na. Nws kuj muaj ntau ntau yam hais tsis tas nyob rau qhov no, tiam sis cov laus li peb no ces noj tsis tau cov qab qab no ces peb rau tsis tas na. Los mus rau qhov no muaj kaum taum, muaj qe nqaij. Qe nqaij no mas yog kheej li lub qe xwb os, tsis yog muab qe los ua na. Thiab muaj cov nqaij es kas hu ua ham, ces los mus rau zaub txhwb dos. Qhov no ces muaj txuj lom pos, muaj zaub txiv theem thiab kua txob, nim no npaj nau, ces qe nyob tom no, ces no, hnub no kuv los ces tus ua yog tus no, tus no yog tus tub ua fawm nyob hauv nws tsev no ua, nws mus yuav tom tab laj los ua mas haib tshaj plaws na, qab tshaj. Los tseem ntse ib tais, qhov no tseem mus ntse thiab. Ces cov kua nyob nraum no yeej qab tshaj li kuv hais cov tom lab no, tom lab mas lawv lam ua xwb tsis qab na, ho cov peb ua peb hauv tsev no mas peb ua tau qab tshaj na. Ces cov kua nyob no, ces fawm no mas dej txhob muab cws hau na, cws ces hau ces tsis qab lawm. Dej muab ua cov kub kub li no mam li hlab li no ces cws li mas txawm muab ua xuj los nej muab hau es mus npau no ces cawm tas tsis qab lawm. Nej muab dej mus npau ces nej muab tso kiag rau hauv ces do kiag ib lwm daj vog li no xwb, yuav luag npau ces noj kiag li ntawd xwb cws qab dua na. Ces thaij li no xwb, yuav mus noj lub tshaib plab lawm. Kuv tais ces tais no, kuv tais yeej tsis do dig kiag na, yeej ntxim qab kawg li, yuav noj na.